Nětko wam pokazamy, kak sej wósk přihotujemy a kak prěni muster, pčołkace płasty, na jejko wóskujemy. Spřihotujemy sej jejko, marmeladowu škleńcu z pěskom a łžicu. Nimo toho trjebamy po połojcy wósk normalneje swěčki a po połojcy pčołkacy wósk, swěčku za šćopljenje wóska a snano wšelake klocki za regulowanje wysokosće swěčki a wězo šwablički, kaž tež pjerko z třiróžkom. Łžicu zhibnjemy do praweho kuta, zo wósk pozdźišo njebě wuběžał. Tyknjemy łžicu na kromje škleńcy do pěska, tak zo je dosć městna za swěčku pod łžicu. Prawy wotstawk mjez płomješkom a łžicu wšak je wěsty kumšt. Wósk dyrbi mjenujcy prawu temperaturu měć, njesmě ani přezymny być, ani so smudźić. Za wjace ćopłoty staj sej swěčku na klock, tak zo je płomješko bliže k łžicy. Kedźbujemy na to, zo rumnosći nječinje, hewak wósk na pjerku přechětře stwjerdnje. Hdyž je płomješko měrne, je wšo w porjadku. Derje je, hdyž sej dalše jejko spřihotujemy, na kotrymž pjerka wupruwujemy a na nim hdys a hdys pospytamy, hač ma wósk prawu temperaturu. Hdyž so třiróžki njeradźa, je wósk přezymny. Hdyž je přećopły, třiróžki rozběža. Temperaturu regulujemy z tym, zo swěčku wyše abo niže pod łžicu stajimy, abo zo tróšku wóska přidamy. Nětko wužiwamy kratce škleńčani hejku. Dźěrku jejka zalepimy, zo so jejko při barbjenju njebě z barbu nasrěbało. Za to dyrbimy jehličku chwilku do horceho wóska dźeržeć, zo by horca dosć była. Nětko započinamy z mustrom. Tunknjemy pjerko z třiróžkom do horceho wóska a prěni třiróžk spěšnje na jejko sadźimy, zo njebě wósk po puću stwjerdnył. Započinamy při dźěrce, zo móžemy muster na kóncu kruha derje dokónčić. Třiróžki sadźamy wotměnjejo nalěwo a naprawo našeje přihotowaneje smužki. Pjerko dyrbimy dosć za sobu z jejka zběhnyć, hewak so přilepi a třiróžk so njeporadźi. Na běłym jejku muster lěpje widźimy, hdyž tróšku barbneho wóska sobu rozběžeć damy. Nětko dźěłamy jenož na šěršim boku jejka a sadźamy třiróžki takle. Potom jejko wobroćimy a z třiróžkom pčołkacy płast začinimy. A nastanje prěni prawy muster.